Songni injection rokno twi rwo ani bwsajwkno, hada hamno hwnwi. Haiphano ani bwsajwkno ang saya. Bobo saimano. Ang saya musukni injection ni phaimani rokno. Musukni injection ni bo ani bwsano ang bahai khe hamwi manai. Hwnwi ang bwkha simi phatiwi kobor khawi leng. Hamnani muchungo. Lukurokno koyo ang abono. Chubachu nango ano, ano kisa help khlaidi. Belai khe khairokma. Phung kaham jotono. Chini bukhuk Hasina bai malaina phaimani. Hwnkhe chwng to recently chini bukhuk Sanjana bai twlangmani onek balok kha. Hwnkhe bini twi kwbangma borok ano call bo khaikha, tei bini video, bini photo rok, bini account no ano share khaikha. Nakar baidi, chwng jora mote phaimaliya. Hwnkhe basically belai khe hambai ma rwo ani video ni bisingtwi chini takhuk chini brother, Adarsh Debbarma no, bo phai bono nairok thang paikha, bobo chubana bai ano kok salai. Hwnkhe tai chini borom gwnang sir, Tripura People Foundation ni director Dinesh Debbarma, bo bai bo kok salaikha, chwng bini twi no kok salaikha, chwng chini dada Pohor khai bono kok salaikha. Chwng bono tai bahai khe chubalai manai hwnwi, hwnkhe borok bo sao chubanai hwnwi, hwnkhe tai phatar haste tongnai, Shillong rogo tongnai, chini Da Jibon, army ni post, hwnkhe tai Hamid Debbarma, bo bai army post. Borok bo joto bai chwng kwrwng laikha, bono chwng bahai khe dakti treatment khai mano hwnwi. Hwnkhe borok ang bai kwrwngma bagwi belai khe paiphiliya hambai. Hwnkhe chwng finally tini miya sokpaio chwng Bangalore ni. Hwnkhe sokpaimani loge loge ang to nogo se thangya kho, hwnkhe chini dada Pohor nogo thanglaio. Hwnkhe bo bai malaini bagwi plan. Hwnkhe tini finally phai sokpaikha. Hwnkhe chwng tabuk saimalainai chini kwthwi tamo wngkha. Mwnai nini je bemar wngmani, buphuruni simi start wngmani kisa saidi. Je wngmani hwnba hwnkhe 3 bosor wngwi tongo. 3 bosor wngwi tongo. Yakung yak samani hwnkhe pura himmaya wngo. Yakung yak mane mairok khachai maya, himwi maya. Amhai wngmang wngmang thaino doctor kisa naijak maso duibar duibar khe naijagwi amtwi khe mang tong tongkha. Hwnkhe to phano o rugi manjakya ta. Hwnkhe je rugi saimanmani tamo hinwi sakha doctor rok? Tabuk borok hinwi sao SLE hinwi. SLE bemar hinwi sao. Hwnkhe je SLE manjak hinwi samanlai koi mas rok wngkhana? Tabuk bai 9 mas kai tongo. Hwnkhe treatment rok khaijak maliya? Hwnkhe doctor tamo sa? Borok sao chini o jaga treatment wngya phatar hasteo thang nangnai hinwi sao. Hwnkhe nok thangliya? Chwng rang kwrwini bagwi thang manliya. Hwnkhe nwng tabuk je naijagwi SLE hinwi manjak phaimani, oboni simi nwng taphano je nogo kwlaijak kho ta na? Nogo no ma tongkha tei thangna phano se thang manliya rang kwrwini bagwi. Hwnkhe yapha rang kwrwini bagwi mane baire phano thangwi manliya ta na? Hwnkhe nwng bithi porjonto chaya da? Je borok ah jaga bithi rimani puila khai chawi tongmani no. Hwnkhe bithi bo manthokya Tripura o maya. Thang man pore ma chaya wngwi tong tongkha. Koi mas gap wngkha bithi ma chaya? Mas to kaya kho, 10 din hai rok wngkha. Hwnkhe o bithi gap wngkha khe nini sori bario ta na? Ma chaya hwnkha khe no yakung yak sawi lengwi langma phaiya wngwi thango. Mane nini ekdom langma ekdom kosto ta na, mane langma sas kosto wngwi thango. Sas kosto wngwi tongo. Hwnkhe koi din wngkha mane wngya bo hai khe bari mani? Tabuk bai bari no tongo. Bari tongo na? Bithi ma chaya wngwi tongo. Bini yaksi rok? Yakung hwnkha hwnkhe kesep kha do. Hwnkha hwnkhe haiphano yang saka o hwnkha hwnkhe yang mwkhang tei yang bohok hwnkhe chakha mani bohok phuli khai. Bohok phuli khai. Yak tok rok phuli hai hwnkhe langma rok thak thani pura amtwi hai wngwi tongo. Khwnai rok bo kugo na nini? Khwnai rok bo kwrwi kha. Belai khe khairokma singcha. Hwnkhe emne nini babu rok tamo rok khai? Babu kunu khlaiya, ani samung khlai so. Mane dine tamo dine chanai rok na. Belai khe khairok kha kwbwi no nugwi. Hwnkhe nwng tabuk phatar haste thangwi naijakna muchungo ta na? Kok sakha hwnkhe lengjago na? Langma phaiya wngo. Sas kosto wngo. Belai khe uanakha ang nugwi khairokjak. Chwngbo chwngno onek bar sakha chini chwng dada bai chwng takhukno. Hwnkhe jora kwrwi chwng phaimaya ayang mangse baire tongo hwnkhe ba. Phaimaya hwnkhe tini bo chwng phaimani miya chwng phai sobaikha hwnkhe tini ma phailaikha. Bo bini video rok kwbangma share khailaikha. Hwnkhe chini bukhuk khoroksa chini Mary Debbarma hwnwi kaisa Facebook page bo chalogo. Bo ano sakha dada bini medicine bini yago sokpaijak kho. Hwnkhe bo twlang thangdi hwnwi khe chwng already borok bai kwchalai thangkha. Bo wngkha Agulio tongo, hwnkhe chwng wngkha Borgathal, hwnkhe chwng tai bag thangmani. naimaliya, hwnkhe mwnai bukhukno, chini mwnaino, mwnai Mary no belai khe hambai, mane bini bagwi sujak kosto khe medicine khaimani. Hwnkhe chini phatar tongnai chini dada Robi, bobo bini bagwi medicine rok try khai tongo rohorna bagwi. Hwnkhe tei kaisa Shillong Happy Valley tongnai Jibon Debbarma dada, bobo bono bithi rohorna bagwi try tongo, belai khe hambai. Hwnkhe chwng joto baksa khe, yak baksa khe bono chubalaiano. Chwng je chini bukhukno Sanjana bahai khe chuba, obono bo chwng hai khe chubalainai. Chwng je mantwi jani je ekta hoi duita hoi chubalaiano. Tai nugwi mankha ang bini bagwi kuno jaga dui tinta video nukha, bini bagwi collection khaimani. Hwnkhe bono ani bwkhani bisingtwi ani kha bai paiphlaiya hamma rwo, jani je mantwi chubalaina bagwi. Hwnkhe obono ani sana muchung mankhe. Hwnkhe mwnai nwng tabuk baire thangwi naijana muchung sukha ta na, nini sori barima bagwi? Belai kosto wngwi tongo, abono naijakna muchungo ang bo haino hamnani muchungo. Bo hamna muchungo nwng. Nini boyos bwswk wngkha na? 28. 28 na? Hwnkhe nwng bwswk rok pori tongmani wngkha? B.Ed complete khaiwi achukwi tongkha ek bochor nogo. Oh, B.Ed complete khaikha no? Naidi, chini educated student rok kaisa bukhuk, bwrwi khe teibo educated pora, graduation complete khai achukwi ma tongkha, plus bini je bemar bariwi naijana porjonto aswk khe phan kwrwi bini yago. Bini ma baba bo saluk tang khe, saluk chanai borok ba chukjaya nukhung. Hwnkhe chwngbo tamo khainai ba, lachi kwrwi ya, teibo ma sanai kwlaio, chini mwkhangno koibar phunuk sinai video. Hwnkhe obono chwng chini je pharijak chubalaiano, hwnkhe mwnai nini mung sala? Hasina Debbarma. Hasina Debbarma na? Nini parani mung khe? Ramchandra Para. Ramchandra Para. Bo district, Khowai district? Khowai district. Oh, hwnkhe nini babuni mung khe? Hari Kumar Debbarma. Khwnaima khwna chini bukhukni twiwi nok tam kok khwnakha. Belai khe uanama singcha photo nukmani ang aswk khe serious wngkha uansugo tabuk real nugwi belai khe kha bai khani. Tam hai wng thangkha bwkha bono nugwi. Hwnkhe chwng to kwbangma borokno twlangwi ma khe asili rok hwnwi sai mankha hwnkhe to kok kwrwi. Bono direct jaga twlang mano chwng. Jekunu jaga twlangwi phano swlam mano hinwi uansugo. Aswk kha baina kok ya, aswk kha ta bai de, nini bwkhano kwrak khai tongo. Lukurok to nono nini aswk dukhu kosto nugwi bui achugwi tongglak nini bagwi bachalaina, je mantwi chubalaina bagwi. Hwnkhe nwng tam kok kwchanai last digio chini kha gwnang maya gwnang lukurokno? Abono ang sana muchungo lukurokno. Wng thani ang chubachu nango. Ang bo hamnani muchungo, belai kosto wngwi tongwi chawi maya, chai maya, thuwi maya ni bagwi hamnani muchungo. Lukurokno koio ang abono chubachu nango ano, ano kisa help khlaidi. Belai khe khairokma singcha kwrwi nang nugwi belai khe uanao. Bini wngwi ang je nangmani taka bai khe, o lukurok joto bini twi kok salai tongo tabuk, bini twi joto social media o wngthung, content creator wngthung, joto kwrwini twi kok salai tongo chubalaina. Hwnkhe phaidi chwng joto kha baksa, yapri baksa khe chwng chubalainai. Sudu chwng simiya, chwng nokni phan se nango, nok joto chuba khe se chwng bono chuba mannai. Chini dada bo chwng phailai bono tini malai laikha, finally nugwi belai khe khairokha, yak bukcha ma phai chwng bo. Tei kwrwi jakha bo chini yapha bo. Hwnkhe abono chwng chubalainai, hwnkhe nokni rok phaina khe saboni mung sakha khe nini nogo sokphainai, nini mung sakha sokphainai. Abono paiphlaiya hambai lukurok, please je mantwi kisa chubajadi chini kwkhwino. Hwnkhe kwkhwi nini GPay tongo? Dara. QR code rok joto chwngno ri rwdi, chwng public o screen o ri rwmani nini video o, nini GPay number, nini GPay number khe kunu problem wngna, nini number rok phaikhe nwng call rok khaikhe kunu problem rok wngna. Na sudu nono QR code rwnai, nini account bank account rwnai. Bo bahai khe subida chari? Phone number rikha hwnkhe o swkango khainai rok phone number rijak. Ang call khailai nang nungya. Kosto wngsuka na? Kosto wngkhe tei ang kok rok saimaya wngkha, haino kok rok swnglai tam tam rok wngkha, a borok rok kwmai se thangbaio. Kwmai thangbai kha ta na? Simi khaibo. Call khai jala wngsuka ta na? Bo nini photo rohordi, amtwi rohordi, adi mang sai tonglaio. Hwnkhe jala rw hwnkhe ang kisa kok rok kwbangma sakha hwnkhe ani bokhorok nosto wngwi tamo jani siya hai miring malang rok hai wngwi thango ta. Hwnkhe achom achom haino ang kirima hai rok wngwi kha siya rok wngwi thango. Obono please nakar baidi, bo saka mane bini number ta rwdi screen o hinwi, chwng bini QR code rwnai and bank account rwi rwmano. Please nok bono je mantwi kisa chubalaidi, bini account, nini account holder tam khainai Hasina Debbarma. Hasina Debbarma. khwnai mankha na, bini mung Hachina Debbarma hinwi QR code scan khaikhe phai. Kaki nwng nini sajwk twi tamo kok kwcharnai lukurokno? Ang ba ani sajwk ni ani nok ni mosok ni se paikha, jaga bo paikha, jaga pai naibaikha, naiwi hambai manliya, tangwi ko nogo achukgwi ma tongo, abono lukurokno kisa ang kok sanjak jotono, kisa ani bwsani hamna bagwi ang chubachu sanjak jotono. Je maya gwnang, kha gwnang ba, khoksa da wng, khoknwi da wng. Ang kisa chuba ba thung, ang kisa phan mankha hwnkhe. Bwsano hamwi da mano, bahai khe chesta. Jaga tongma bo, kisa jaga tongma bo phalwi ko naikha, mosok bo haino. Mosok buma bwsa tei bohok o se bwsa gwnang. Aboni thani bo phalwi naikha. Bwsa bo hamwi da mano hwnwi. Bibi o se thang tongkha, puila swkang 18 din, ta ulo 20 din thang tongkha. Bibi thangmani o tamo accident bo de hin tamo hwnma jaga o. ICU o thang tongkha, ICU thangmani aro bini mwkhang bo chwng nukya, ani mwkhang no bo nukya. Aphuru khe yakung yak kotor bai mani kotor kotor phatisi phatisi. Mwkhang rok phatisi phatisi. Hwnkhe aro thangwi wngkha kha hwnkhe no bo saichung tongnai kwthwi. Yang bo kwthwi, yang bo kwthwi, bo saichung se ma tongo. Hwnkhe chwng bo thangmaya bwlwi bini logi o. Thangkha hwnkhe se hinjago, "Ta phaidi, ta phaidi." Hwnkhe o jaga kisa rima ba, mosok maktham phalma ba, bwswk rang wngnai ba. Borokno bo ma rwo, bino 100, kwtham hwnkhe 300. Chwngno kwrwikha, madam, chwngno kisa norokno chwng khulumjago, madam, hwnwi kok koi se borokno mihim mihim se, "Nwng ba nono ang jekhe hamjago, madam," hwnwi kok koi se 100 khe yok chwng aro ba. Atwi khe mama ang phailaikha, aro atwi khe phaiwi tei waisa sokpai rwkha. O tam room hwnmani aro sokpai rwkha. Aro sokpaikha hwnkhe nai bo aroni bahai ni yakung yak kotor kotor khai. Aro khe to kutul se manliya. Atwi khe no borok hinkha, "Nini sajwkno phatar hasteo twlang sidi." Aro joto bithi ni naikha. Tei hamjak manya, musukni bithi phai rikha. Ang aswk khe khamjak o musukni bithi rikha. Musukni injection rokno twi rwo ani bwsajwkno, hada hamna hwnwi. Haiphano ani bwsajwkno ang chaya. Bobo sai mano. Ang chaya musukni injection ni phaimani rokno. Musukni injection rwo ani bwsano ang bahai khe hamjak manai. Hwnwi ang bwkha se phatiwi kobor khawi leng thangkha aro. Aro fit kwlai thangkha, thangkha khe ang bemar fit kwlai kha. Aphuru khe bo kwrwi. O bwsa sori hamya ano. O ama, ama hwnwi bokhorok twi bihimwi. Ganani borok phaikha, phaikha hwnkhe ano. O ma se tamung, tamung. Doctor no naharkha, doctor no naharkha ni bo tini mai da chakha. Hwnkhe mai chaya, hwnkhe mai charwkha de hinwi. Mai chamaya ang bokhorok bihim tongo. Ongkorok bwsa saya kono phano. Ang sorni khe saya ta, ang bokhorok bihim samano. Hwnkhe, o tamya, ang bwsano chang. Hamna nai tongo, ang bokhorok bihimya, ang borokno haino thugwi sakha. Yang bwsa bo kwrwi, yang bwsa nugwi. Haino kobor khajak kai. Chinta, chinta tangdi kake. Chubanai nono lukurok. Ang kos bithi, musukni bithi rw, kos bithi. Belai khe kha khamkha, kakini nugwi. Khe hamnani hwnwi ang aphuru uansugwi phaiya. Ang bwsano ang da, ang kidney da phalwi ang ririno, ang bo nogo da kamla tongno, omor hai khe ang thani sini bwkha bai. Lukuni aro da chubano, ang Teliamura o kobor phano hinwi, bukoi phano hinwi, Teliamura da bag kaisa twi rang thumwi ang bwsano hamwi mano. Doctor rok sao hwnkhe, nini bwsano phataro hasing twlang. Chwng oro narwk manya. Chwng joto pot bithi no bogwi naikha, riwi naikha hinwi sao ba. Ang tei kha khamkha aphuru bai. Bahai khe doctor wng tongtwtwi. Bahai khe hamri maya baira twlangni hinwi tamo ang bahai khe twlangni ang doctor no sakha. Madam, chini rang puisa kwrwi, bahai khe doctor twlang thangnai phataro hasing twlang manglak. Nini oro tongdi hinwi borok teisa chwng koi. narwgwi tongwi teibo rikha bithi abo khe salo se thwibo paikha. Astaino thwi haita pai pai rikha. Tamo o rimi rimi tamo jani ang bumung maya ba. Abono rikha noita. Noita rwui thwi laya. O sir phatiwi thangkha bini sir. Sir phati thangwi se thwi laya. Aphuru kotor kotor suji rok. Suji rok debwi thangbai jak bini yakni. Ang kha suji rok da rakhakna nang chong tongo se. Obo rakhak nangliya. Ta kabdi kake joto lukurokno nugwi tongo. Bini baba no sakha, bini baba bahai sori hamya. Okay. Bini baba khe bohok sajak sori hamya. Oho. Bo khe saichung sino gong ba mai bwsa ya, ibo nung mai bo sori hamya. Hai te tini bo saka sa gure jak. AC room o tongphuru bupha no sa, "Babu, ano phaidi, phaidi. Babu, ano phaidi." Ama, babu no sa de, ang de banchiliya. Ang oro no thwinai. Ani babu no hindi, ani babu no sa di hinwi. Hwnkhe bupha no saka, "Phaidi phu, nono naina phu khatungjago." Bupha no ba atwi hinwi saliya ta. "Phaidi, nono mama khatungjak suka. Nono nugwi da hamu hino, phaidi," hinwi bono ringna haka. Hwnkhe bupha maichu bai, muitu bai twlang thangkha. Khejari songwi twlang thangwi khejari chai. O khejari chakha kisa, chai mankha bo babu. Nwng khejari chamani ang chai mankha, hinwi so ake. Thangwi naina thangmale aroni na jurok da hinwi tamo hinwi mari bo mwrwknai rok. Than thani, yang bo kap kha, bupha thangwi kap bo hinwi. Than thani. Oroni phansini khukti mano kaisa phansi nai manya bupha bai. Ang khe kha khamwi te bupha se nukya ba. Bupha no phunukya khe twlang ba. Bupha ni mwkhang kaham khe nukya ba. Ang bwsale o bupha ni mwkhang kaham khe oro thwino nwng. Ta kapsidi kake. Wansugwi tongkha. Wngkha kake ta kapsidi. Ako tini nogo kotom sikiri tong ani tamani. Tini nongkhaya hwnkhe tini se ma thaya, khana nongkhaya khe khana se ma thaya. Tamo se jaga kisa agi ani bwkra bagwi kwlangmani. Abono rent rwui thangwi nailaikha. Musuk bahaino phalwi naikha. Hamya sara dini se hamya mani, bwsa bo kwchang. Abono lukurok thani koimung, nokha khe kok khna khna bini dukho kosto rok tei ang sana thangliya. Chwngno jotono hambai.